Ye kuna poji la keta jalling anak SMA joka ki pasahe aliki woju SMA. Ye nar woju SMA tapake matindro. Ye nar woju SMA tapake medak manas wasoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Bapak camat, Bapak melebihkan para kepala desa, seluruh pemangku adat, pemangku syarat, Bapak melebihkan sini napan ruluk nabut timpurane, seluruh rumpun keluarga kedua mempelai dan yang berbahagia pada siang hari ini. Alinaro Andriti rezeki ilahi sarjana ekonomi yang telah didapatkan oleh suami tercintanya Hardiman binti bin Sudarman, yang sementara duduk di hadapan kita sekalian mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bapak Ibu, engka sekti jama-jama rilalana agama ta dega gatau di namelo jamai urani matunrek aga yoro jama-jama ni burani mailo makdene makunrai melo toribu beni. Ye ko angkat talolo ngapurani cialad na semabin na cicelak de makundai urane bansani ye farallu yakutanan maka di agang ngarik lasan. Sebaliknya ibu ye to si ko angkat talolo ngamakundai cialad de tosina 1000 bene denad na melo botis. Makun rebansani ye biasa tosi liman nama sampeang tapi atin nama lade marundani. Ya nak apa nas kaloloy benci tapi rindu. Betul bicara ye ko normal tuburan ibu mesti melo mana mabene. Ye ko normal liburane makun ye mesti melo toriku bene. Maka datanglah perintah Allah nikah. Hotiki. Sekarang kira-kira Hardiman, agak dicina ya bukan nabi ini tahu. Menarik sekali Hardiman. Duan rakas sampajanna burane engkai nabenena, matandre angkat naros sampajanna duan rakanya Hardiman, na iya sampajanna 70 rakanna to dee pagaga benena. Dayaro di mana bene munda bene lalu ni masiga. Ulangi yaro di pagaga benena bene lalu ni masiga. Itu si rohure nama bene asam pajas sih aja si tabene pun mama deni itu ko 2:70 bahkan cenya sempajana bawa ipalep-lepingan itu ongkena benena sihin na dicen na jamai cicengin menre umrah tau angkaina benena wek kabitu puluh pamenre tanah marajai to dee bagaga pasangan na napapada cicengin mapatemma akurang to angkaina pasanganna wek kapitu pulo pamapalep akurang to dee pagaga pasanganna napapada. Yang kedua Hardiman walona yakong kabene mo ciceng itu si depe tawe benena Hardiman mapada apalan na kumakarobay tawe seti onta Hardiman. Balona kong kabene Hardiman seti ronde siwani seti onta apalan mo karobay siwani mo. Ye ko 2 ronde siwani Hardiman 2 apalang ngonta mukaroba siwani roginda rode panabene ro. Ye ko 7 ronde siwani bahaya mengatai ko Hardiman ye karoba. Adabnya sesuai dengan tertib dan adab yang betul. Ye perlu kabai paringarangi motif padue macumi bawanya di motif veterannya Hardiman maka tarate asidet tirta ini to kini benenge bernilai ibadah yang koto mak baca-baca dia
aga pak baca tak idik lakaye ya kumelo ki depe ilaketa akadakit bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Dimana? Mau apa ibu? Hah? Aja nama apa lah rumah lampe. Akan bawa dong. Bismillah letu capana. Mau apa nih Bismillah letu capana. Ia ku masagena waktu ya hardima pasukui na kasukui. Maka di buruka ia tu idi tos gile benengi makanja kumelo ki sirepe botim parutogi botim petratogi bismillah ki. Nei napa idi lakaye asyhada. Asyhadu an la ilaha illallah. Napa idi makun raya ibu? Oh ibu. Idi makun raya ku masyahada laken tak sambungi mesti gak syahadatna. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Napa tabe maka di guru tak iya rola salama idi makun raya patuju. Maka dia tarekan Tuhan ditata ia kumapa kau tarat asir pirat taruh mak bismillah lakaya na syahada napa syahada na isambungi benena napa tabe ia rola salama benena patuju ia kumondo dari benena ia rawaniye insyaallah mat tujulalan anakna kode itu naro pero insyaallah apa mako kumiga to mako heran mi te benak parimang anakna ya ajak mo heran ingarangi gere diolot kuna makka buang bol ye pola kaide na talinga bene digaga paringaranna nasi depi nondonare bene na yerwani insyaallah parimang anakna. Makanya penting sekali ini anak generasi kita ke depan sangat ditentukan bagaimana tertib asyid perta ini untuk jadi benenge. Kemudian untuk kedua mempelai agak kira-kira perlu diolan atau saliwan dalam rumah tangga tak adinda. Pertama pengertian ini hardimang pengertian ku beneta ini rezeki pengertian ku laketa asal mengerti ki ini lakai ku bene mengerti ku lakena insyaallah selesai itu masalah dalam rumah tangga. Hardimang agak perlu mengerti di maka dia tu makun raya hardimang pabalan catu napuji mengeni napa nih kami matong kosok tabi nih gini mi terupana beneta tabi gini pagi jemu tahu giling nih tanah halal nih hardima ya tuh kurupana beneta hardima di mana nih tu kita negara papito tanah taliwa coran hardima di mana nih tu kurupana benemu hardima jadi pasti dia memang nih duimu mbok iga suruh mu mabene. Iya, maka hati mahana mereka sadiku cocok nih mega dimu, tapi belum tentu mabasa ko benemu. Persoalan mega lah kay makoko liwa rakat na ko benena. Ibu, namo matin rumah dompet tuh. Sulape dompet na umrojiana chip. Ibu, kung kalakit ama pakro modelik na baca ngabawan ya si masigan. Iya, ada telodoan ni mate, telodoan ni terdeskek na. Iya dibicaranya ya sanya agama hadiman ma'amfaqar rajul fi baitihi wa ahlihi wa waladihi wa khadamihi wa huwa lahu sadaqah. Aji itu ibalanceng yang ini sekolata beneta anakta pembantu tak pasti dekat mana nasana dibicaranya dia sangat pasti dekat padik malabo tawe masih dekat padik babes tatoi pengalatala malangit dali keji rumusna narik kumelo ke nasempuat dali pengalatala na rumah tanggata ajak lalu tasik kegang beneta di mana ajak lalu tasik kegang ye ko angka keperluan na beneta nang kamu makan alangi abak silin na tu kebutuhan na beneta mako kue murata ipakawi wonna ini mana sokorengi tapi ajak mubatan dina ajak mubatan insyaallah rumus ye ko melo kina sempo dale na pengalatala rumus nasi di bawah abas sa koko benim cuma persoalan na ibu persoalan nang kami matomi je bene perlu mematoi reke ketah magai taliwa pak balancam badak lawan pak barasa sepok sikong kasiko campu depo pernah pura gaji alaken nama lapuni cicilan namilo lay wajah de pernah pura madaros sambo anak nama lapuni karidik namilo lay wajah dek ko mimat oje pak pancanang kawajo modelik baru alena yolok mangan
nang kajilbab baru ani na yolo lupa na jilbab na kamana ni modelin kani mak butuh kiri kani mak butuh kanan ang kani paru ang kani mak bande napan ning ramana den ko dangi lakaina tabe papo malabi kang ini makun reye masih dekat di bawah laketa masih dekat di bawah ini makun reye nabi na laketa tasidekan na de to podangi laketa min lolongan yang apalan na pasti dekata ini lolongan dosa ulangi masih dekat di makun reye nabi na laketa tasidekan na de to podangi laketa min lolongan yang apalan na pasti dekata ini lolongan dosa apalagi kumalaki indreng na de to podangi laketa lebih paluk podosata ini makun reye apa kau terlebih buang karena masih pengalah ta'ala kemudian biasa burane masih sekek kobenena pak kadang-kadang yero agak soli badak soli rinco soli pernah ipake komelo ki masusa liwa pola awe komelo ijok kabuntinge patang rupa pa badak lagi pake la salam mapun dalam maserbuk makui maminya wajib icok icok panapa aji cicak pilan tak mapada itu lampu hias tapi kadang-kadang iro agak masoli waju masoli badak soli pernah ipake dari komelo ki mesu narik kolesu ni matu boleh kasih siruntu iro malangi kui meli iro agak kadang-kadang dena agak nalolongan sesa-sesa manibawa iro badak soli badak onyi manibawa paselena minyak bokang daster sepuk maka patopa biasa tabe haji oi bu haji biasa kalau kemak dari kemak kadaya mapada je sedin nasubali we wasidepi lo ka makada bene makona subali ka angkani unyi angkani bokana iya nasunana manibawa kedeka kana dene tumis ibu oh ibu coba kare mapa kumana ngibalo tak woni-woni kana nasa pada salasa bodi bola tapi ujami dia ko mappakumana ni balota ibu woni-woni ujami deka galak kenelo ka mata-mata dia ko ka mata-mata laketa na pakko balota ka mata-mata metomi laketa ya tu apa ia tu rumusnya itu dia ko tajangi ka mata-mata pada ambu anak tak rumus simpel sekali agi na poji mi talaketa ye toro tapati ye ko na poji laketa jelling anak SMA jokati pasange aliki wojo SMA ye na wojo SMA tapati matindro iya na rojo SMA tapake medak manas wa Sony yang kemakutan bari bola ke Muhammad kuang ngajiku lodak ni si umpun nama baju SMA mupi akan aku demi suami becek ketua murid mutinjel dengan SMA terakhir artiman puji rezeki hati mana bapak dato apa puji atau iri kalupun ajak mu puji rezeki hati mana bapak dato apa puji atau iri tabun agaya sama puji tabuhan dimang ia tu tabue pon nami bawa macam ini tengah na tabue makam-makam ni capak na tabue koma ni bawa cemak ia pacuk betul nama lolo benena liwak je papuji na ko benena tegi jok ka benena alena mangantara alena majempu sisa nama cuani aji makun rai liwak kutun na mangantara liwak kutun na majempu namo bali bola na biasa tu makutana maga dia kali temewi si bawa aji makun rai na sama siri kak makadam ni matu tahu ika sandro memana mo gandeng nasa di sandro memana aji makun rai pak macuani na pura matu malolo riolo baco ye makan jae ardima ye poji pasangannya mapada to papujin na tawiri kalukun agak sama apa juga luku mapa mula malolo je tu kalukun letuh macua dia na paja kuliah perluak kaluku lolo ipadikegi sinduna icampur es batu angkato pasirup behadena napayinu kota ngasun pura tofi macarama ko diwak balloan rena es kalapa muda asana ye ko bakai kaluku ibu ipadikegi cindruna dicampur es batu dicampur bolang kato palakuna onde asana ipasinu ko bimacandu campur susu mate ke malung ratoan rena baka-bakan ye ko macuani kaluku lebih baik gak kegunana kita gerek kalau ke ibu kata rona ya tunu api sabukna ya tapai balik pura iparu angka santana sesana santana wadi siboka pura iboka angka taina namoje taina boka imakan jatuh ya nih buat nama pamula malolo letuk macua tulisi depe tulisi liureng aji burani aji makun rai tenang kana pindra rupa puji
tabi pak mega ita toma kokwe pa pemalapi ka tadam pengeka ia kepada macuani dia na melo mewe sidep pero pasangan na tasdik ini menibawa rosbang tasdik dina kamera ia pematu na sikap bina reko melo jami ro jama-jamangi samana tayo ali bini ngir bawa jama-jamangi ya katai ya ia koma pakor koma talabikur ro modeleta samana ma pinra ro pa puji na cacobe itu maloloy maka de matu to maloloy maka de to maloloy ia ro polet riasannya alle bini ia patu siap perluan ia ko to malolo ia ko to macuani pada nene samana de na siap perluan apa dia negara melo sidepe padahal si kanjak tak ini to matuai ajak je tamelo nakala to malolo ia ko cerita to malolo ibu maka de kuah sumangga kabere ko timparu tina to malolo biasalah detik si sereni pak bene tak bene sedih cerita na to malolo si sereni pak sigaret bene na dia sedih ini to matuai cerita toki ajak tamelo nakala to malolo akadaki ipombo si sereni pak motu bene mu de sedih ni ia won ni si sele isi buku ka nene mu de sedih mage kira-kira hari mak kamu patuju si sele isi buku mbok ye ko malolo ko si sele lipa hardima macua ko si sele isi buku ye na turiasa si buku repak kajusero buku bibasero na buku to kajunna buku bibak kajunna na buku to basero na baik pada kali demikian Tuhan terlebih kuat pertukang semoga apa yang saya sampaikan saya lah dan keluarga saya lah yang pertama diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala mengamalkan dalam kehidupan rumah tangga kami kepada adinda berdua, kedua mempelai dan kepada kita sekalian yang telah memiliki pasangan dan yang akan mendapatkan pasangan. Baik, saya mewakili Rio Renduna, Tomatuana Botimakun Reye dan seluruh keluarga Haji Kase dan Haja Jusni mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang dan ungkapan terima kasih yang tidak terhingga. Lalu di sini napa pemerpikeun yang sudah terlibat di dalam acara pesta pernikahan naro alena anak dua ibu timparu. Terutama pak pemerpikeun sini napa nurut na botim kurane yang sudah meluangkan waktu dan tenaganya untuk mengantar anak botim paru. Memuarik bantuata ia manana nawalan di pengelatala si bawa deceng dino dan ia deceng akhirat. Kemudian atas nama kedua orang tua dan seluruh keluarga mempelai wanita mengucapkan permohonan maaf yang tidak terhingga. Narikuri lalengna ye dok tae mapa mulai rencanana dan kamati selesainya ikon kata pasala teman terbiku tak ada pengemana gesik mega-mega magai elo tak ide rupa tahu melo ki pas pukui sini nariasannya jama-jama na ye kia suku apunan na pengalatala cenia apunan nariasannya rupa tahu. Jadi sekali lagi mohon dimaafkan beribu-ribu maaf. Dan untuk menyempurnakan acara ini Bapak Ibu, mari kita mengangkat tangan kita semua mendoakan keluarga kita, mendoakan kedua mempelai dan mendoakan saudara kita yang belum memiliki pasangan. Amin. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma barik lahuma wa jama'a bainahuma fi khair. Puang pabarakatnya atutungan na dua ibu timparu puang nania alangi deceng dino nania deceng akhirat. Amin. Alif bainahuma ya Allah kama alafta Adam wa Hawa. Puang pasyama kengi atinna dua ibu timparu puang pada tuata pasyama na atinna kemulut tak Nabi Adam si bawa Hawa. Amin. Puang talangi dalek mega nak barakat dua ibu timparu puang pada tuha talang na dalek mega nak barakat keluarga nak pengulukkan Nabi Sulaiman alaihissalam. Amin. Puang tabaki totori anak uija masale dua ibu timparu puang pada tuha tabaki totori na anak uija masale keluarga nak pengulukkan Nabi Ibrahim. Amin. Puang tapas yang kemana ki atin tak si bawa atinna pada pasangan tak puang. Bahagiakan kami semuanya yang telah memiliki rumah tangga sebagaimana kebahagiaan rumah tangga Rasulullah. Amin. Puang ye kong kamu pak atat tak hadir rilalana ye ondrongnya de pagaga pasangan na puang tau karemana ye parukusan na tau engke hadir rilalana ye ondrongnya puang
untuk lulong pasangan makanja di tangan di no akhirat. Amin. Pada moy angkana sinin na pangantarae, sinin na pajempue, sinin na kaluluy, sinin na anak daray, tapacoy koy kasih, sinin na dudai si bawa jandai. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi taufiq wa sa'adah wa barakatuh.